Kami tidak butuh itu IKN. Kami butuhkan Pak Jokowi. Satu, usir itu penjajah, penjajah berdarah dingin. Lama ini, sudah sekian tahun Indonesia merdeka, banyak masyarakat Dayak yang tertindas. Banyak masyarakat Dayak yang masih miskin. Banyak masyarakat Dayak yang terintimidasi di tanah airnya sendiri. Ingat, yang perlu Anda ketahui, ya, Pak Jokowi, ingat juga Pak Jokowi. Kami, warga dan masyarakat Kalimantan, sama sekali tidak menyetujui IKN itu dipindahkan di Kalimantan. Cukup pertambangan batu bara itu sudah menghancurkan semua hutan-hutan kami, tanah ampah kami. Cukup itu perkebunan kelapa sawit itu sudah sangat merusak, menindas, merampas hak-hak masyarakat, rampas tanah-tanah masyarakat itu. Ingat itu Pak Jokowi. Kami tidak butuh itu IKN. Kami butuhkan Pak Jokowi. Satu, usir itu penjajah, penjajah berdarah dingin. Sama seperti rezim presiden pertama kita, Bapak Insinyur Soekarno, menolak Crespek, VT Freeport di Papua. Apa yang ditolak beliau? Itu ternyata benar. Anda lihat Papua, hancur lebur itu bukit Crespek. Ya, hancur lebur itu hutan Papua. Begitu juga yang akan terjadi di Kalimantan. Begitu juga yang akan terjadi di tanah air kami. Pertambangan batu bara itu sudah sangat merusak hutan-hutan kami. Perkebunan kelapa sawit itu sudah sangat menghancurkan, merampas-merampas dan merampas hak masyarakat. Itu Anda biarkan, Anda katakan, itu Anda cabut. Tetapi semua bohong. Izinnya Anda bilang Anda cabut, itu bohong. Buktinya Anda, Pak Jokowi ya, ingat. Bapak Presiden ingat. Anda malah mengangkut investor-investor asing untuk berinvestasi di Kalimantan. Anda telah mengerahkan berapa ribu banyak. Anda telah mengerahkan 6.000 transmigrasi dari Yogyakarta untuk pindah di Kalimantan. Perlu Pak Jokowi ketahui, kami di sini sudah sangat miskin di Kalimantan. Tertindas, terjajah, terintimidasi di tanah air kami sendiri. Kami menolak IKN demi menjaga paru-paru dunia. Menjaga hutan Kalimantan, dan Kalimantan itu adalah paru-paru dunia. Bila mana hutan Kalimantan habis, maka habislah dan lenyaplah semua kita yang ada di muka bumi.